Pon, orèng nèka ca'èpon dhâbuna Imam Syafi'i, ta' kèra sukses bila mana wa sa'atil ma'isyah. Napa? Mewah nalèkana mondhuk. Ta' kèra sukses. Mon mellas sukses. Walakin, nah, rèya. Akan tetapi, man talaba hadzal ilma, sapa orèng sè nyarè èlmo rèya, èdingngaghi, bidzillatin nafsi, tidak membawa siapa-siapa. Dua, wa dhiqil ma'isyati, odi'in mellas neng pondhuk. Tello', wa khidmatil ulama, bân ngabdi ka ulama, ngabdi ka kiyaèna, ngabdi ka bu' nyaèna. Jhâ' mon kaulâ bân sampèyan nèka mon terro ta' sombonga, usa enga' mangkat dâri bâbâ. Mon dâri attas, malarat. Mon ngabâs dâri attas enga' nèka nèka. Nèka, bâ'-abâ'ân kaulâ, posisina bâdâ è attas enga' nèka. Kaulâ mandheng bâdâ è attas. Orèng nganggep kènè' kabbhi. Coba kaulâ neng è bâbâ, nganggep orèng bâdâ è attas kabbhi. Sèngghâ mon nganggep orèng bâdâ è attas kabbhi, abâ' ta' sombong, abâ' bâdâ è bâbâ. Kan orang itu bersikap itu kan gara-gara bagaimana cara dia berpikir, kan. Angka 9 can kaulâ, 9 can rèng dissa 6. Nolès kaulâ angka 9. Madheddheng kaulâ, 9. Can dhiyâ, ndak bisa, 6. Kenapa? Karena dia cara berpikirnya beda dan tempatnya berbeda. Maka perbedaan itu pasti ada. Jangan pernah kita antipati terhadap perbedaan karena tempat kita dan orang lain tidak sama. Orang dipaksa untuk sama pemikiran dengan kita, maka orang harus pindah ke tempat kita. Ta' kabuwâ. Jadi kita itu ada di posisi masing-masing. Jangan berharap mereka harus sama pemikiran dengan kita. Oleh karena itu, akhirnya mereka kadang mengkritik kita, mencaci kita. Itu mencaci kadang bukan karena betul-betul benci, karena mereka tempatnya tidak sama dengan kita. Andaikan kita berada di tempat yang sama dengan mereka, kita mungkin bisa membenci orang lain. Kita bisa mengkritik orang lain. Kèng kadhâng orèng ta' duga apa sè èkalako kita, kan? Sehingga keluar kritik. "Qul mata'ud dunya qalil." Katakan kenikmatan dunia itu sedikit. Pabânnya'in dhunnya ka'dinto sakonè'. Pon pas bâdâ orèng ngoca', "Masa orèng andi' dhunnya ka'dinto maghi bânnya' sakonè'?" Buktèna maghi korupsi. Iyâ kan, berarti sakonè'. Padâna bân cinta, ghuru, jân dâ' budi, jân kènè'. Jân kènè'. Ghulâ ghi' kajâpo' cinta, ghuru, kèdun bâru, ro. Rajâ ghi'. Pas ghi' èsoddhu' tengnga. Syah. Pas ngoca', "I love you." Syah. Èngghi, kan? Jân dâ' budi, jân dâ' budi, jân kènè' cintana pas nèka. Ah, cinta. Ha, mangkèn Allah. Karè sè cobu'. Jân kènè', duh. Sabidhâ dâ' iyâ. Dhâddhi mon tana maèko, duh, ma' cè' kènè' dâ' iyâ. Kita mon ghi' nè'-kènè' bânnè dun bâru, èsabâ' neng bo'-tembo', ro. Musleh dan, dâ' iyâ, kan, ko' ghi' enga' bâlem, Pak. Musleh dan, dâ' iyâ. Tao jâ' dan sapa, ro, lem, Pak. Ghi' bur-lebur nèka SD, lem, Pak. Musleh dan, èko. Rajâ, lem, Pak. Mangkèn, nè. "Qul mata'ud dunya qalil." Katakan, Muhammad, kenikmatan dunia itu sedikit. Tapi kalau ilmu, "Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Khairan katsira. Dhâddhi orèng sè èparèngè èlmo, makè sakonè', khairan katsira, kebaikan yang banyak. Masa' sè bânnya' pas todus ka sè sakonè'?